Jump, march. Change your step. Change your step. Quick time, march. We are 10. Right, left, and left, my side, march, over, hold, left, right, left, right, quick time, march. Right, face. Right, face. Slow, present, and one. Wave, march. Ready, down. Pick up, and up. Mɛn ya a tɔn lɔc kɛn mal. Spider, count seven, salute. One, two, three, four, five, six, seven. Count seven, salute. We are 10. First, right, salute. Ready, down. About face. Change your step. Change your step. Follow on. March. Right, face. EAC style, march. EAC, EAC, EAC. Change it, side. Your turn. Five, six. Five, six. About face. Right face. Part two, kick out and out. Change your step. Change your step. Kick out and out. Come out in four. Mark seven, salute. Your turn. Mark, mark. Forward, move. Mark, mark. Squad one, kick out, turn up. Attention. Find out and salute. Down. Mark, mark. Attention. Find out. Say hi to church. Stand up. Mark, mark. Left and right turn. Finder. Make a jubilee thing. Double hold. Attention. Finder. One step to the left at the time begin. One step to the left at the time begin. Finder. Dismiss. 50th anniversary of Adventist in Nuer. A kɛn nɛy ni nyuur kɔ a kɛn marching dan a thuɔ̱k. Ti riɛt da̱ŋ rɛw mɛth in ti go̱o̱rä bä la̱r kɔn mɛn nhiam kɛ kui̱ marching ti nɛn yɛn kɛ ti ɛn ɣöö banɛ kɛ la̱r. Ti mɛth in go̱o̱rä bä ka̱m kɔn ɣöö bi cop kä kɔn kɔn Nuäär tuɔɔk kärɔ̱ kɛ 216. Ti kɛ gua̱a̱ training kä mi la kua̱r Pathfinder ɣöö thi̱n. Kɛ nhiam kɛ 214 ci dämandan a bi diit cɛ ɣöö thi̱n. Kɛ 215 ci buɔ̱m ka yiër kɛn a buay ci kɛn ben ɣöö thi̱n. Ɛ jɛn no̱o̱ŋnidiɛn kɛ kɛn ti la lät kɛ kɛ thok. Run diaal ɛ tɔ kɛn kɔn mɔ ɣöö thi̱n kɛ la na ɣöö thi̱n ni run Pathfinder diaal. Ɛn walɛ ma nɛn in kɛn yɛn kɛ gɛr kɛ rɔɔdiɛn ɛ thilɛ thok kɛ wee cä ɣöö thi̱n ɛn walɛ. Ba thi̱n ɛn training mi. Message kuan lar jɛ nɛ. Canɛ gaat na kä system. Ti kɛn kɔn gol cop thi̱n special Pathfinder ŋi̱i̱cnikiɛn kɛn kua̱rkiɛn. Lätkiɛn ci ɣöö bikɛ kɛt ti kɛ lät ŋuanä kɔ̱kiɛn ti gɔw. Jɛn message lar kɔn canɛ wi̱dan ti cuŋ kä mɛn ɛmɔ bi ben ni thaar ɔ wecdɛ canɛ jɛ go̱o̱r dee gaat kɔn thi̱n cäŋ wecdan Gambɛl dee la̱t thi̱n. Message rɔɔdɛ ma go̱o̱r ɔ bä lar kɔn. Kɛ run jɔk ti jɔk kua run dhiec ti gaat gua̱a̱ ciaaŋdiɛn. Midweek ni lip Sabbath kit kɛn bo̱o̱th kɛn pal lat kɛ ruac Kuɔth kɛ midweek ni lip Sabbath mɛ cäŋ lɔ̱ŋ kit kɛn ɛn tɛɛ cɛ riaw. Thaal lat ni ɣɔaa luɔc kɛ thi̱n cɛ ku thuŋ wee lat kɔn ɣɔn mi cäŋ ti kɛn jɔk ɛnɔ canɛ kɛ tim canɛ kɛ ŋi̱eec kɛn gaat ɛ kɛn ca päl rɛy luaak Kuɔth ba. Mɛn lot nɛmɛ jɛ jɛn ɛna. Cuc ɛn ɣöö ba luaak Kuɔth kɛ run ti bi ben nhiam kɛ kɛn gaat ti kɔn nɛy ti banɛ jiɛɛn. Banɛ wä nikä banɛ jiɛɛn ban mi ci kɔn gaat ti bi ŋiɛc ɛ gua̱a̱. Thilɛ kɔn ciöt run nhiam kɔn Adventist canɛ kɛ ŋiɛc. Ti ma ni dhɔru mi ji̱n pɛɛlu kɛ ŋäc ŋɔaandu gɔɔydu wuɔ̱du kɛ luth luɔth ji̱ jɛ mi nhɔk jɛ. Lä ni kä gatdu ɛ jɛn ba ji̱ lɔk kɛ kɛ jɛ ci ji̱n mɛnɛ kɔn ciöt bɔ canɛ gɔɔydan ŋi̱cdan tɔ̱ kɛ canɛ jɛ lak kä gaat. Ku banɛ kɛ ŋi̱i̱c ɛ kɛn bi lɔk bɛ tɔ̱na kɛn mɛth rɛw ti go̱o̱r ɔ bä ka̱m kɔn ɛ kɛn nɛy ni jiɛɛn. Mɛ bi Kuoth bɛ yɛ puɔth. Pathfinder, stand up. Matara, march. Back. Forward, move. Come out, two. Time march. Attention. Rider. And you are salute. Ya puɔ̱ny ŋa̱t ni. Ya puɔ̱ny kɔam ni. Finder, step forward, southwest. Squat, come in and stop. Di̱t ɛn bi nɛy kɛn a thok kɛ wa̱a̱ inɔ. Lat ɛn ɣöö, let the Spirit of the Lord come down from heaven. Bɛth ɛn ɣöö lat ɛn, let the power of the Lord come down from heaven. Bɛth ɛn diɔ̱ɔ̱k ɛn lat ɛn, let the glory of the Lord come down. A thiec ji̱ bä Kuɔth kɛ ɣöö Yiëë Kuɔth bi piny, a luaŋ Kuɔth bi piny, a gɔɔy Kuɔth ni Kuɔth a bi piny. Bia cu liŋ cäŋ a thok kɛ wa̱a̱ inɔ. Pathfinder rɛt bikɛ ku mac cɛ wä kɛ raar. Dee rɛ kɛ lat a lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee rɛ gaa kɔn patet ɛlɔ̱ŋ. Dee rɛ generation ɛn bi ben kɛ run ni jɛn di̱i̱t i̱ kɔ riwdiɛn. Kɛ nɛy rɛn bi run ni jɛn di̱i̱t ɛn bi ben bi kɛn kɛ lɔ celebrate kɔ dɔ̱ŋ. Ci riwdan kɛ bi cop kɔ banɛ dɔ̱ŋ. Kɛ nɛy rɛn guɛl kɔn kɛ ruc. Ɛn täämɛ kiɛ ŋi̱i̱c kɔn kɛ kɛ ɣöö bikɛ rɔ lɔ ruac ji̱ di. Rɛy yieekä kiɛ rɛy Kuɔth. Ɛn bɛ Kuoth kä puɔth, kuat namɛ kɛ kɛ tet ɛlɔ̱ŋ. Luakä ji̱ ka̱a̱ŋä, luakä gua̱n ka̱a̱ŋä. Namɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ, bɛ Kuoth yɛ puɔth kiɛ. Canɛ bakɛ malä. Gɔaa banɛ program dan bi kɔn a tok cäŋ ni mɛ ci kɔn thaak ci kɔn a mac ɔ. Ɣöö la kɔn thaak a mac kɛ yɔp bi kɔn min wä dee kɔn mal lɔny ci na jɛny. A ta̱y ci lɔcdan tɛɛth kɛ Kuoth kɔ jɛ kɔn jakä bakɛ mal. Kɔn nɛy den bi program a dämna. Ɛn nyimandu ni Nyawäth Yaŋ Gɛw. Kɛ dämaarä Galat Gony Kuey. Kɛ kɛn kɔn nɛy den bi cuɔ̱ŋ nhiamdun kɛ jɛ run waŋä ma. Ram mɛn diaal diɔ̱ɔ̱kda, pastor an ni pastor Bɛkɛlɛ, duŋni ŋot ɛ kɛn ɛ ni ben. Ci kɔn bi lɛ lim ni jɛ, banɛ wä kɛ mi tuɔɔk kɔn, lat ɛ lɛt kɔn ɛ.